Basekele nyonso ye suka ya bomoi na moto yango bakumisaka te soki moto nanu nakufi te po toyebi te basekele nyonso ekobima yango balobalobaka te soki moto nanu nakufi te po toyebi te basekele nyonso ekobima oh, liwa eyebi mbongo te eyebi bapokwe te eyebi babalani te. Ezalaki na roi moko très puissant sur la terre. Azalaki na mwana na ye alingaki mingi. Kombo na ye ezalaki Ray Soleil. Alikaki ete soki akufi, efale mwana oyo ayingela na bokonzi na ye. Mokolo moko balali mpe balamuki. Mwana oyo akufi. O liwa eyebisi mabe. Soki liwa ebaki mbongwe, te bawa bakufaka te, bariche bakufaka te o, te bakonzi bakufaka te. Soki liwa ebaki mbongwe, nde papa na nga akufaki te, mama na ngai akufaki te o, nde yaya na ngai akufaki te yaya. O liwa e yaya, eyebi mbongo te, eyebi conseiller te o, eyebi kolimbisa te, eyebi elaka te o, eyebi se mabe. Eyebi se mabe. Soki liwa ebaki minduki, nde basoda bakufaka nte kolo. Mvidi Mukulu wa ditekemena, Tatu mutusambi wa mu makenga etu onso, ikala nenu. Bana betu basuibue, tudi tubungama bonso bua badi mamu Mujinga Christine mutushiye. Apo tudi tuitaba se mbamubikile kudi wakamufuka. Tudi tuitaba kabidi se mupingane kua Mvidi Mukulu Tatu. Tudi bamanye mu ditaba dietu se panu katuenapu ne nzubu wa kashidi to. Nanku nzubu eu wa Mvidi Mukulu utudi tubuela ne mubidi wenda mpindieu udi tshimfuanyi tshia diku dia bena ditaba bonso, tshimfuanyi tshia nzubu mulelela ne wa kashidi, tshimfuanyi tshia kala kakomba ka mua Mukalenga Maweja, tshimfuanyi tshia Yeruzaleme mupiamupia, mudi Mfumu ne Mukalenge wetu Yezu Mupandishi ulongoluela bamuitabi bende panu muaba muakanyine yonso wa kutudi. Dibuela dietu ne mubidi eu wa mamu Christine mu nzubu eu wa tshijila dituleje dibuela diende mu bukalenge bua Mvidi Mukulu uvuaye muitaba panu apa. Mamu Christine Mujinga utudi nende panshi eu uvua mubueje mu diku dia bena ditaba dituku dikuabu dia batismo wende bua kupiana muoyo wa tshiendelele. Lelu katutshiena kabidi nende to. Kadi dibueja dia mubidi wende mu nzubu eu wa tshijila dikale tshimanyinu tshia dijinga dietu bonso bena Yezu nende bua Muena Kulu amukankamike, amukumbajile bualu ebu bunene budi muoyo wa muntu netu yonso ujinga se, kuasa mu nzubu wa Mfumu matuku a muoyo wetu wonso ne kushala ne Mfumu kashidi. Nanku bana betu, dijinga dinene dietu bonso bualu bua mamu Christine, Mfumu asane kumukumbajila anyi amukumbajile bua kuikala ne ditekemena dia muoyo, Mfumu akukezule bua umone mua kushala nende kashidi mu dina dia Tatu, dia Muana ne dia Spiritu Munsantu. Amen. Mvidi Mukulu wa dinanga ne luse. Wewe udi mupeteshe bukua bantu ditekemena dia muoyo pa kututumina Muanebe mudienze muntu, mufue ne mubika bualu buetu. Tudi tukulomba, kulekeledi musadidi webe Christine muena mubidi utudi nawu panshi eu. Mona dikenga dia bena diende badi basangila apa diba edi, badi basambila bualu buende. Badi bakulomba luse bualu buende. Uteleje lubila lutudi tukuela ne miadi bualu buende. Anyisha umunzuluile biibi bia nzubu webe wa kashidi, umuakidile, umusungidile ku bisama bia kashidi. Bualu bua Mfumu wetu Yezu Kristo, Muanebe, udi nebe ne muoyo ne bumfumu mu nkama ne nkama ya bidimu. Amen. Mvidi Mukulu wetu namuase nsala wa lumu, amubueje mu kala kende kakomba, amufuile luse ku biende bilema bienza panshi pa buloba. Ditondela Mvidi Mukulu muena bukole buonso, nuenu bana betu se ndi muenze bibi ku meji, ku miaku, ku dienza malu ne ku dibenga kuenza makuabu. Ndi ne bualu, ndi ne bualu, ndi ne bualu butambe bunene. Ke pandi ndomba kudi Mariya Munsantu, Virgo wa kashidi, kudi banjelu ne bansantu bonso ne kudi nuenu bana betu se, nungakuile kudi Mfumu wetu Mvidi Mukulu. Mvidi Mukulu wa ngulu yonso ne wa kashidi atufuile luse, muena kulu ajimije mibi yetu ne atufikishe ku muoyo wa kashidi. Mfumu utufuile luse. Kristo utufuile luse. Mfumu utufuile luse. Mfumu ikale nenu. Tusambile. Tatu Mvidi Mukulu, tshiebe dinanga difuilangane luse. Tudi tukusengelela se, vuluka anyima wa musadidi webe Christine, bu muudi mutume diyi dia kushiya buloba. Tudi tukulomba bualu buende ne, umulekeele mibi yende yonso, umubueje mu masanka a tshiendelele muebe mu diulu, bualu bua Muanebe Musungidi wa Mfumu wetu Yezu Kristo, udi nebe ne muoyo ne bumfumu mu nkama ne nkama ya bidimu. Betu abana betu, dibala dia kumpala, dibala dia mukanda wa mamanyisha Yowanse mutumibue wa wa Mfumu, tshitupa tshia 21, kanungu ka kumpala, kutumpika kitanu a kushikila ku ka muanda mutekete. Pashishe meme kumona diulu dipiadipia ne buloba bupiabupia, bualu diulu dia kumpala mbamane mbimane kujimina, nansha mbuu katshienaku. Meme kumona tshimenga tshia tshijila, Yeruzaleme mupiamupia utuluke mu diulu mua Mvidi Mukulu, mudilongolole, udilengeja bua kumonangana ne bayende. Ke meme kumvua diyi difuma mu nkuasa wa bukalenga diamba ne, Etshi ke tshisombelu tshia Mvidie Mukulu ne bantu. Nensombe nabo kaba kamue. Nebikale bantu bende. Yeye neikale nabo. Neikale Mvidi Mukulu wabo. Neakupule binsonji bionso ku mesu abo. Lufu kaluakuikalaku kabidi. Miadi, mbila ne makenga kabiakuikalaku kabidi, bualu buloba bua kale nebujimine. Ke uvua musombe mu nkuasa wa bukalenga kuambaye ne, Mpindiewu ndi ngenza buloba bupiabupia, kuajiki. Ndi Alfa ne Omega, ntuadijilu ne ndekelu. Muntu udi ne nyota, meme nemupe mayi a mpokolo wa muoyo tshianana. Etshi ke tshiapetabo kudi watshimuna. Nengikale Mvidi Mukulu wende, yeye neikale muananyi. Bana betu, tuetu benyi ne bena luendu panu, Mvidi Mukulu udi utumanyisha disomba dietu nende kashidi mu diakalenga. Tusangana dilongesha edi dia Mikanda ya Tshijila kuanyisha anyi? Kuanyisha. Mfumu ikala nenu. Ikala kabidi nenu. Dikobola dia Mukenji Mulenga wa Mfumu wetu Yezu Kristo mudi mufunda kudi Yowanese. Yezu Kristo atumbe. Tudi tukobola mu tshitupa tshia dikumi ne tshinayi kanungu ka kumpala too ne kudi kisambombo. Dine diba adio, Yezu kuambila balongi bende ne, Muoyo wenu ulekele kupampakana. Itabayi Mvidi Mukulu, nungitabe ne meme kabidi. Mu nzubu mua Tatu mudi miaba mivule ya kusomba. Bu biobi kabiyi nanku, mvua nnuambila. Mpindiewu ndi nya kunulongoluela muaba. Pangikala muye kunulongoluela muaba, nempingane bua kunuangata, nuikale muaba undi meme. Njila wa kundi nya nudi bamumanye. Tomase kumuamba ne, Mfumu, katuena bamanye kuudi uya, mmunyi mutuamanya njila? Yezu kumuandamuna ne, Meme ndi njila, ndi bulelela, ndi muoyo. Bua muntu kufika kudi Tatu, amu yeye mupitshile kundi. Bana betu, Kristo Yezu udi njila, bulelela ne muoyo. Tusangane nanku kuitaba anyi? Tuitabe. Bana betu basuibue, bena ditaba nanyi bonso, anyishayi. Kolayi bonso. Kudi malu adi atonda bantu panshi pa buloba, atutonda ne tuetu kabidi badi basangile muaba eu diba edi. Katuyi mua kuatela wonso to, tudi bamanye se, ku malu adi atonda bantu, bakeba bimue misangu mandamuna kabayi bapeta to. Ku malu aa kudi kabidi bualu bua lufu. Lufu ludi lutuindila tuetu bonso. Bualu kudi mamu mujinga uyeku nkutuyaya bonso. Badi anu badi anu bua kuamba se, bualu bua lufu ki mbua kampanda bua kansanga to, budi buetu bonso. Lubilu lua bukua-nyama. Udi mua kuikala kua kampanda lelu, makele nebuikala kuebe, tshilonda nebuikala kuanyi, bualu nkutu yayi batangila bonso. Nanku budi buenza bualu budi bututonda. Butonda yonso wa kutudi tukeba imue misangu mandamuna katuyi tupeta to. Diandamuna dilelela pa bualu ebu tudi tudipeta anu mu ditaba dietu. Nansha wewe muena nkristo nansha kuyi muena nkristo to, ki anu mu Kristianisme to, nansha mu relijion minene mikuabu bu mudi mu Islam, bu mudi mu Judaisme, bu mudi mu Budisme ne relijion mikuabu yonso. Ke mutudi tupeta diandamuna dia ku bualu ebu. Tudi tubungama mpindieu bua tshinyi? Tudi tubungama bualu mamu Christine katshiena netu to. Tuvua nende kudi matuku, kadi mpindieu katutshiena nende to. Tudi ne mubidi wenda mpindieu, bualu tudi nawu muaba eu, kadi katuakuikala kabidi nende to. Kakuikala kabidi netu to. Panuapa katuakumumona kabidi muvuaye wenda to. Bua kutujimina ku mesu. Ela meji ne bua bualu abu butudi basangidila muaba eu. Bamue ba kunudi mbaluile miaba mishilashilangane. Bakuabu mbenze ne ngendu. Bakuabu mbangate tshikondo tshia kulongolola madilu aa bualu mamu Christine kakuikala kabidi netu panu apa nansha. Kadi tshitudi ne bua kuenza ntshinyi? Bamane kumanya se, kakuikala netu to, tshitudi ne bua kuenza ntshinyi? Tudi ne bua kuenza muetu muonso bua kumushiya muaba wende wa ndekelu ne kanemu konso, pa kumanya tshivuaye munkatshi muetu ne tshivuaye buetu tuetu, bua yonso wa kutudi, bua diku diende, bua bana bende. Bualu mikanda ya tshijila idi ituambila se, bana bonso, muana alama baledi bende mu bukulakaje buabu, ajike baledi bende. Anyishayi, kolayi bonso. Kishi tudi basangidile muaba eu bualu tuvua manyangane ne mamu Christine, bualu tuvua tusomba nende mu quartier, bualu udi muikale uvua muledi wetu, udi muledi wetu. Tshitudi tuenza mpindieu bua kumujika ne lumu ludi lumuakanyine, nsombelu wende ne tshivuaye muikale bualu buetu. Patudi tuenza nanku, tudi tukumbaja tshidi Mikanda ya Tshijila ituambila. Kadi nangananga tudi basangile mpindieu bua kumusambidila, bua kumujinga. Kumujinga nkuvuluka bionso bivuaye utuenzela, tshivuaye muikale bualu buetu. Kumujinga se nkumusambidila, bualu diba edi didi kayi ne bukole to, didi kayi mua kujula diboko, kayi mua kuakula, kayi mua kuela muntu lubila. Tuetu batshidi benda ne muoyo ke badi ne bua kuenza bualu buende, badi ne bua kumujika biakane. Badi mua kulongolola madilu ende. Tuetu badi ne muoyo ke badi ne bua kusambila bualu buende, kumusambidila se nkumulombela luse kudi Mvidi Mukulu bua biende bilema bionso bienza panshi pa buloba, kumusambidila se kumuela wetu muoyo wa ndekelu wa kulayangana nende, wa kumulaya nawu. Kumusambidila se kumulambula kudi Mvidi Mukulu Mufuki wende, bualu Yeye ke udi ufila, Yeye kabidi ke udi uwangata. Mu bionso tudi ne bua kuamba bu Yobo se, dina diende dia tshidisangi kutumbishibua ne ditumbisha, bualu Mvidi Mukulu ke uvua mutupesheyi mu nsombelu wetu. Imue misangu nuenu bana bende kanuvua bamusungule to. Ki imue misangu kanuvua bamusungule to. Mvidi Mukulu ke uvua munupeshayi bu muledi wenu, munupeshayi bu mulunda wenu, munupeshayi bu muena mutumba, munupeshayi bu muena diku, bu muena nkristo nenu, bu muntu nenu. Mvidi Mukulu kayi kabidi ke udi upangadika bua kumuangata diba edi ne mpindieu. Tuetu bu bantu, kumpala kua bualu bu nenku butudi nabu mbua kuanyisha Mvidi Mukulu, bualu Mikanda Minsantu idi ituambila se, Mu malu onso, ikalayi nuanyisha amu kuanyisha Mvidi Mukulu Tatu. Bualu bionso bidi bituenzekela bidi bikale bulenga bua Mvidi Mukulu. Nanku mu bionso, tuanyisha Mvidi Mukulu. Bualu meji ende ki mmeji etu, njila yende ki nnjila yetu to. Kunyima kua lufu, muena ditaba udi ulama ditaba diende. Bualu Mfumu udi utuambila se, Udi ungitaba, nansha yeye mufue, neikale ne muoyo. Padi wakula ne Marta, padi Marta udila bua muanabu Lazaro, Lazare, Mfumu umuambila se, Marta, tshivua mukuambile ne, udi ungitaba, nansha yeye mufue, neikale ne muoyo. Tulame ditaba dietu, bualu mu ditaba ke mutudi tupeta diandamuna ku bualu bua lufu. Batuishibua mpindieu se, bu mudi Mfumu mutuambile, Mamu Christine nansha yeye mufue, wa muoyo wa sanu kuenzani wenza. Bualu lufu ludi luikale tshilamba buetu tuetu bena ditaba. Mfumu wetu Yezu Kristo mumane kutshipitshila mu lufu, udi mubuele mu muoyo wa kashidi, udi mupete mubidi mukuabu, mubidi wa lumu, ukadi musombe ku dia bukole dia Tatu bua kulua kutulumbuluisha. Nanku tuetu badi bamuitaba tudi ne bua kupitshila petu mu lufu kumpala kua kubuela mu muoyo, muoyo ukena ufua utudi tuamba se, muoyo wa kashidi. Mu muoyo emu ki mudi mamu Christine ne bua kubuela, bualu muoyo eu ke uvuaye mutekemene nsombelu wende mujima, ki uvua wenza bua se, akeba Mvidi Mukulu mu nsombelu wende wa panu apa. Ne ditekemena dia se, kunyima kua disomba diende dia pa buloba mu Yeruzaleme Mupiamupia, mu muoyo mupiamupia wa sanu kubuela anyi wa kubuela. Nanku tudi mua kuamba se, Mamu Christine, nansha mufu mudiye mufue emu, nansha mudi mubidi wende panshi emu, mmuena muoyo wa sanu kuenza anyi kuenza. Ke padi batuimbila musambu mukuabu ne, Tshiena mfua to, ndi mbuela mu muoyo. Nansha lufu luikale luntekesha, kadi ndi mbuela mu muoyo wa kashidi, bualu ki mvua mutekemene, bualu ki mudi Mfumu yetu Yezu Kristo utuambila bua se, udi ungitaba nansha yeye mufue neikala ne muoyo. Basakidile batuambila kabidi ne, bua bamuitabi bende, bua bakuitabi bebe Mfumu, muoyo wabu ki mmubutuke to. Nansha lufu luikalaku, muoyo wabu kawena ubutuka to. Padi disomba dia panu apa dijika, badi bapeta disomba dikuabu mu diulu. Padi nsombo, kuamba ne, padi nsombelu wetu wa panu apa ujika, padi lufu lutukuata, ki nkujika to buetu tuetu bena ditaba, tudi tupeta disomba dikuabu mu diulu. Padi nzubu wa pa buloba upuka, mubidi eu padiye unyanguka, ufua, ubola, Mfumu ukadi mumane kutuashila nzubu mukuabu mu diulu, mutupesha mpindieu mubidi wa lumu, mubidi ukena ufua. Ke tshitudi bumvue mu dibala dia kumpala, mudi Yohanese mu dimona diende mu Apokalipse utuambila ne, Meme kumona diulu dipiadipia ne buloba bupiabupia. Utuambila ne, Badi babuela, badi bafua mpindieu, badi babuela mu Yeruzaleme mupiamupia, bua kuamba ne, mu musoko mupiamupia, ki mmusoko wa kale to. Badi babuela mu musoko mupiamupia. Musoko mupiamupia eu udi muikale tshisombelu tshia Mvidi Mukulu ne bantu. Bualu muamua Mfumu nasombe nabu kaba kamue. Mfumu nikale nabu kaba kamue. Bua kuamba se, nebamona Mfumu bu mudiye. Musantu mukuabu uvua ufunda wamba ne, Pa buloba muoyo wetu kawena ne ditalala to, udi anu usumpakana, usumpakana. Utekemena se, ku ndekelu umona Mvidi Mukulu. Ke ditekemena dia muntu yonsu, se ku kunyima kua disomba dia panu apa, abuele mu Bukalenga bua Mvidi Mukulu. Kunyima kua disomba dia panu apa, amona Mvidi Mukulu bu mudiye, amumone mpala ne mpala. Anyishayi. Uvua wamba se, Notre cœur est sans repos jusqu'à ce qu'il repose en toi. Patudi pa buloba, muoyo wetu kawena ne ditalala to, too ne muafikawu kumpala kua Mfumu, ne muikishawu munda mua Mfumu, muaba udi Mfumu. Muamua, ke mudi Yowanese utuambila ne, lufu kaluakuikalaku kabidi to. Miadi, mbila ne makenga kabiakuikalaku kabidi to. Bualu netuikale bafuanangane ne Mfumu bu mudiye, amu mu buloba bupiabupia. Wamba nanku bua kutukolesha ku muoyo. Tuetu badi benda ne binsonji ku mesu, tuetu badi badila muadi bua lufu ludi lutukuata, wambi ne, Kolayi muoyo. Wakuamba se, Nukole bobobo, kanushadi anyi mu miadi to. Ikalayi ne ditekemena dia se, nenupete disomba dikuabu mu diulu mu Bukalenge bua Mvidi Mukulu. Buloba bupiabupia ebu, bua buloba bupiabupia ebu, ke budi batuambila kabidi mu mukenji mulenga unakufuma ku dibala mpindieu. Mfumu tuambila se, tuetu batshidi tuenda, wambila balongi bende ne, Muoyo wenu ulekele kupampakana, muoyo wenu ulekele kubungama, muoyo wenu ulekele kupampakana bua lufu. Itabayi Mvidi Mukulu, nungitabe ne meme. Mudi bualu buibidi buvua musue kuamba, mane kuamba bua kumpala tulame ditaba dietu. Buibidi mbua se, tulekele kupampakana bualu bua lufu, bualu diandamuna tudi tudipeta anu mu ditaba dietu. Bualu badi bafua munda mua Kristo badi babuela mu Bukalenge bua Mvidi Mukulu, badi babuela mu diulu. Mamu Mujinga Christine wapinganyi bua kumuangata, diba diende ndimane kukumbana. Padi diba diende dimane kukumbana, Mfumu wavu kumuangata. Tudi mua kuamba ne, tshikondo tshiende. Bualu pa buloba padi bikondo, malu onso adi ne tshikondo tshiawu. Tshikondo tshia kuledibua ne tshia kufua. Bua mpindieu, bua mamu Christine, tshikondo tshivua Mfumu mufunde bua kumuangata, bua kumupesha muaba musunguluke mu Bukalenge buende, bua kumuasa nsala wa lumu, bua kumubueja mu disanka dia kashidi. Ke tshidi tusambidila muaba eu, bua se, kunyima kua disomba diende dia panu apa, Mfumu wetu amufuile luse ku biende bilema, amuase nsala wa lumu, amupeshe muaba musunguluke mu Bukalenge buende. Muaba eu ke utudi tujinga kabidi tuetu bonso batshidi bende ne muoyo aba. Buende yeye tudi tusambila mpindieu. Buende yeye tudi tumujiika mpindieu. Buende yeye nudi basangile munudi basangile emu. Kadi buebe wewe, nansha buanyi meme, bantu nebasangile anyi kabakusangila? Bua bobu kusangila ne bua wewe kufika ku disanka dia kashidi, Mfumu udi utuambila ne, Njila wa kundinya nudi bamumanye, balongi ne to, katuena bamumanye to. Bambi ne, Ndi njila, ndi bulelela, ndi muoyo. Bua kufika mu muoyo, anu wewe muitaba Kristo, anu wewe muende mu njila wa Kristo, anu wewe muikale muena bulelela, bualu Kristo udi njila, udi bulelela ne udi muoyo. Mamu Christine, tudi tumujingila muoyo eu wa kashidi. Tudi tutuashila masambila etu bualu buende dituku dia lelu. Ne muoyo wa kashidi eu udi kabidi buetu tuetu bonso batshidi bende ne muoyo aba. Tujinga muoyo eu pa kuikala bena bulelela, pa kuikala balondi ba Kristo ba bushuwa, pa kuikala bakumbaji ba muaku wa Mvidi Mukulu ku dituku ne dituku. Nanku tuetu bonso dituku diadia mu Bukalenge bua Mvidi Mukulu, tusangane kufika ne Mfumu ikala nenu. Bua mamu Mujinga Christine, muena mubidi utudi nawu panshi eu, kabidi bua bena ekleziya bonso, Bantu bonso basombe mu bupole, mu butalale, ne bafike ku diakalenga dia kashidi. Tulombayi Mfumu wetu. Bana betu, tuimanayi kulu. lupandu, tulombayi mfumu wetu. Bwamaweja asekelele musadidi wende Kristina Mujinga, atokeshani wende mumashi amupandishi, amuvuadike tshivualu tshia bena mu diulu, amupeshe nkuasa mfumu ne sala wa lumu, tulombayi mfumu wetu. Bua baledi ne balela ba mufue babuele mu bukalenga bua Mvidi Mukulu, ne bua bonso badi basangile munemu, tuetu bonso tupete betu lufu luimpe, tulombayi mfumu wetu. Mona tshimenga tshia muanebe, anyisha kutshitshiunga, katshikadi tshia makupuka. Mulopo mufuki wa bantu ne mupandishi wabo, ambika musadidi webe Mujinga Kristina, dilekela dia mpekatu yende, umubueje mu diakalenga diebe muebe mu diulu. Tudi tukulambula mulambu uyu munsantu wa misa mushindu wa pa buawu bualu buende, apete luse luebe, akumune mpala ne mpala. Ke tudi tukulomba masambila etu a lelu, bualu wewe udi ne muoyo ne bumfumu nkama ne nkama ya bidimu. Bua butumbi ne lulu lua dina diebe, bua diakalenga dietu ne dia Ekleziya wende mujima. Mulupu muena bantu bu mudi musadidi webe mujinga Christine mutushiye, tudi tulambula mulambu eu munsantu bualu buende. Tukulomba se umuambike dilekela dia mpekatu yende yonso, umulekeleyo bua luse luebe. Bualu bua Mfumu wetu Yezu Kristo muanebe, udi nebe ne wende bumfumu ne nkama ya bidimu. Ikala nenu. Tutumayi mioyo kulu. Tuanyishayi Mfumu Mvidi Mukulu wetu. Bushuwa bidi biakane bidi bilenga bua kukusamuna ne kukuanyisha diba dionso ne miaba yonso. Wewe Mfumu Tatu Munsantu, Mvidi Mukulu wa ngulu yonso ne wa kashidi. Bualu bua Mfumu wetu Yezu Kristo. Munda muende yeye ke mudi ditekemena dia dibika dia basangale ditukenkela. Nanku badi ne dibungama dia pa lufu ludi lutuindila, bakole muoyo bua dilaya dia se, kanuakufua kashidi. Mfumu, muabukula matshi bebe, muoyo wabu ki mubutuke nansha, udi anu muandamuke mpala. Padi nzubu wa panu upuka, badi bapeta disomba dikuabu dia kashidi mu diulu. Pa nanku pamue ne banjelu ne bansantu bonso, tudi tuimba musambu wa lumu luebe, tuamba amu kuamba se. Tuimana ekulu tusambile. Tatu Mvidi Mukulu, nansha tuetu ne dibungama mu muoyo, nansha tuetu ne miadi ku mesu, tudi tukuela tuasakidila bualu mu miseu tudi bakulambule bua musadidi webe Mujinga Christine udi mutukoleshe ku muoyo. Bu muvuaye mukuitabe ne mutekemene kuudi, tudi tumushiya mu bianza biebe kunyima kua disomba diende dia panu apa. Tukulomba se, umuakidile mu bukalenge buebe, apete dikisha dia kashidi mu bupole buebe, umuase nsala wa lumu mu bukalenge buebe. Bualu bua Mfumu wetu Yezu Kristo muanebe, udi nebe ne muoyo ne bumfumu mu nkama ne nkama ya bidimu. Tudi bimana kumpala kuenu mpindieu bua kunuela tuasakidila bua mushindu unudi banyisha bua nuenu kutuakompanye katshia mamu Christine wafua too ne dituku dia lelu. Tudi tunupingajila tuasakidila Bualu dilolo katuvua nkayetu to, mubidi wa mamu Christine kavua nkayawu musale to, tuvua ne bantu ba bungi bakuabu bashale lelu ku midimu bua tuetu kumusambidila. Bulongolodi buetu budi nenku ebu. Kunyima kua misa, tudi tuya ku nkita ya Negro City. Bus ibidi idiku bua kutuambula kutufikisha muaba au. Patudi tumbuka ku nkita, tudi tupingana ku salle wa Jose Odney bua kuya kuabanyangana dikopo dia mayi bua kumona mua kutangalaja bantu bonso mu tshibungi ne bulongolodi bua kulonda ne butangila famille. E, kumpala kua meme kujikija, ndi ngela mon père curé Abbé Robert tuasakidila bualu wa kuanyisha bua kuakompanye mubidi wa mamu Christine. Etupingajila kabidi tuasakidila kudi chorale wetu udi muanyishe bua ku kuimbila mamu Christine bua musangu wa ndekelu. Tuetu bonso badi basangile muaba eu tunupingajila tuasakidila Mvidi Mukulu anubeneshe. Merci. Kumpala kua tuetu kuasa masambila a ndekelu bua kulayangana ne mamu Christine, ndi musue kuela bena diku diende bonso muoyo wa madilu. Bena muoyo wa madilu ne mbakoleshe ku muoyo, bualu mamu Christine uvua muena Kristo wetu. Lelu udi utushiya, tudi ne dibungama bonso ku muoyo. Nanku Mvidi Mukulu wetu akoleshe ditaba dienu ne anusampa mu bionso, bua madilu apite biakane, bionso bipite mu bupole ne mu ditalala. Tuasakidilayi. Bangabanga ne kumushiya mu muaba wende wa dikisha bua kuindila dibika dia mubidi. Lufu ludi lutubungamija, lubungamija bantu bikole, bualu tudi tushiyangana bua kashidi ne betu batuvua nabu panu. Apu mu ditaba dietu dia bena Yezu, tudi bamanye se, munda mua Kristo tudi amu tushala tshintu tshimue, kamuena diabulukangana nansha. Muoyo wa ndekelu udi ne bua kutuleja nangananga dijingila mamu Christine udi mutushiye dikasa dimpe dia kuikala pamue ne Mvidi Mukulu Mufuki wende bua kashidi. Tusambile. Mulopo muena bantu, Mvidi Mukulu kalumbuludi ne bantu, utu walumbulula wabinga, kulumbuluishi muntu webe. Tudi tuteka muoyo wa musadidi webe Christine Mujinga mu bianza biebe. Kutangidi ntupakanyi ne biende bilema bia mu bantu emu. Katshiena wa kutudi kabidi. Apu wewe umupeteshe muaba pabuipi nebe, bua kutujimina ku mesu. Apu wewe umukenkeshile butoke bua mpala webe. Mu batismo wende, uvua muledibue diledibue dia kulu pamue ne Kristo, Muanebe munanga, ukadi tshiebe tshintu. Enza bua apete pamue nende butumbi ne lumu kashidi. Mvidi Mukulu atumbe, Tatu ne Muana ne Spiritu Munsantu. Mu batismo. Ku bukole bua batismo mupeta mu mayi ne Mvidi Mukulu musambi, bonso buetu netubike. Mu dina dia Tatu ne dia Muana ne dia Spiritu Munsantu. Amen. Mubidi webe, Mamu Christine, uvua tshisombelu tshia Busatu Bunsantu. Bua kunemekela, tudi tunemekela pamue ne dilomba dia se, disambila dietu, disambila dia Ekleziya bualu buebe, dibanda kudi Mfumu Mvidi Mukulu wetu, Muishi wa kamonya. Amen. Mfumu utufuile luse. Mfumu utufuile luse. Kristo utufuile luse. Kristo utufuile luse. Mfumu utufuile luse. Mfumu utufuile luse. Tatu wetu. Tatu wetu uli mu diulu, dina diebe ditumbe, fikisha bumfumu bwebe kutudi. Biudi musue bienzeka pa buloba, bu mudibi bienzeka mu diulu. Utubalele tshiakudia tshia matuku onso, utulekele mabanza etu, bu mutudi balekele badi netu, kutushiyi mu ditetshibua, apo tufule ku bubi. Amen. Tatu wetu udi mu diulu, dina diebe ditumbe, fikisha bumfumu buebe kutudi. Biudi musue bienzeka pa buloba, bu mudibi bienzeka mu diulu. Utupa lelu tshiakudia tshia matuku onso, utulekele mabanza etu, bu mutudi balekele badi netu, kutushiyi mu ditetshibua, apo tufule ku bubi. Amen. Tatu wetu udi mu diulu, dina diebe ditumbe, fikisha bumfumu buebe kutudi. Biudi musue bienzeka pa buloba, bu mudibi bienzeka mu diulu. Utupa lelu tshiakudia tshia matuku onso, utulekele mabanza etu, bu mutudi balekele badi netu, kutushiyi mu ditetshibua, apo tufule ku bubi. Amen. Tusambile. Tuanjayi kupuka mu tshitupa tshikese, tuele meji kudi mamu Christine muena mubidi utudi nawu panshi bua kumuvuluka. Olola kolola. Olola bianza biebe. Nakosala nini mpo na nzoto na nga? Nasili kosala mpe nalembi. Nzoto yosengaki ngai masanga, nzoto napesaki yo. Yolingaki bilamba ya motuya o nzoto nasombelaki yo. Yolingaki basapatu ya fiere, nzoto nalatisaki yo. Lelo yokei na lilita, nzoto natiki yo nzoto. Nzoto na nga, nzoto oyokisi ngai soni. Nzoto na nga, nzoto oyokisi ngai soni. Ah, nzoto napesi yo biloko mingi, nzoto yokei na lilita. Yopesi nga ata melesi te na maso nasaleli yo. Yopesi nga ata melesi te na maso nasaleli yo. Anga nzoto nanga, nzoto anga, nzoto nanga, nzoto. Nasalaki nini mpo na nzoto? Vraiment nasili kosala mpe nalembi. Dollar franc CFA etikali pamba. A nzoto tobanda mpe molato yango kala, nzoto esilaka te o. Bamama balataka zikida, nzoto kanisa nanu pa telefone ntango epanzaka, nzoto kanisa nanu penisho ntango epanzaka, nzoto kanisa nanu modele afro ntango erenyaka, nzoto kanisa nanu tokomi kolata bashimbok, nzoto yo kaka na nsima.